anai, pô hơdip ƀơi lŏn anai, pô hơ̆k mơak, ƀing tơpul ană čô Ơi Adai, prăp met sang jơnum. Laih yua kih wai, laih dơ̆ng prăp met krŏng, prăp met Ơi Adai trŭn ala anai. Hơdơr kơ hrơi tơkeng, Khua Yang Yêsu Krist trŭn ala anai. Yua anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ta ƀuh mơnuih lu, mơnuih tơlơi rŭng răng. Wơ̆t čar tơlơi tơnap tap, wơ̆t ƀing tŭ tơlơi blah ngă, wơ̆t tŭ ƀing kiă kriê guai. Kơ hrơi anai ñu hmâo prăp hmâo pơdơi ôh. Ƀu hmâo rŭng răng tơlơi anai lĕ arăng hơ̆k mơak prăp met sui skă Ơi Adai trŭn rai. Sĕ tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, tơlơi kơmơi kiăng kơčưm ruă ruê, kơ tar ƀar anih ta ƀă plơi kiăng ta thâo. Blung hlâo, kâo mơit kơkuh bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ. Hrơi mơi hơ̆k mơak kiăng pơdah kơ tơlơi pơhing phrâo anai, rĭm čô kơ mơnuih ană mơnuih hơdip rŏng lŏn anai, kiăng hmư̆ pơhing kơ tơlơi anai. Yua dah hơdip lŏn ƀu hmâo ta kơ̆t ôh, tơlơi yôm kơ ta hơdip, kơnơ̆ng tơlơi pơmơak kơ ta pô. Anŭn tơdah ta hmâo dram gơnam, hmâo prăk mah, laih dơ̆ng ƀu hmâo git kyâo, ƀu hmâo tơlơi puă tlao, ƀu hmâo tơlơi adoh mŭñ, ƀu hmâo gông brô. Tơlơi anai ta ƀu hmâo mơak ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Anŭn tơlơi pơmơak rŏng lŏn anai, kơ asar ta anai pơmơak kơ tơlơi puă tlao. Pơmơak kơ ta pô ta hmư̆ tơlơi ruă ruê. Pơmơak kơ ta pô ta hmâo phung găp plơi pla, met wa, ană mơ̆n, ană čô, lu hơdip lŏn anai, hơdip hăng tơlơi gum gôp, ta yua hăng tơlơi mơak. Anŭn khă dah ta hmâo prăk lu, hmâo sang prŏng, ƀu hmâo ayŏng adơi iâu gah, ƀu hmư̆ tơlơi ruă ruê, ƀu hmâo lăng tơlơi pơhing phrâo ƀôdah anai adih ôh, sĭt tơlơi anai ƀu pơmơak kơ ta pô ôh. Anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, kâo kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai kiăng rĭm čô ayŏng adơi ƀôn lan ta hmư̆, để thâo pơñen kơ tơlơi čar ring gah, hmâo tơlơi rŭng răng. Lu tơlơi rŭng răng samơ̆ arăng ƀu lui ôh tơlơi hơ̆k mơak. Yua dah tơlơi mơak lăm sa thŭn sa wơ̆t. Wơ̆t tơlơi pơhơdơr. Laih dơ̆ng Ơi Adai trŭn ala anai brơi ană ñu trŭn ala anai, wă ala brơi kơ ta kiăng ta thâo plih pran jua ta. Mă mơ̆ng ñu trŭn anai yơh ta thâo plih pran jua ta. Laih ta hmâo gum gôp hmâo tơlơi khăp. Abih bang kơ̆t tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai tlôn dih thŭn sô laih. Ta lui hĭ abih bang. Mă mơ̆ng hrơi anŭn mơ̆ng anai kâo hơ̆k mơak met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, rĭm čô ană mơnuih. Ơi Adai dŏ kiă kriê pô lŏn anai, yua hăng tơpul ƀing đaŏ. Ta ƀing abih bang ană mơnuih ƀơi lŏn anai thâo ta thâo ngă tui. Yua anŭn ñu dŏ kiă kriê kơ pô lŏn anai. Pô lŏn ta dŏ ră anai met wa ayŏng adơi ah. Rĭm mơnit mông ñu sĭ rơngiă hĭ mơ̆ng tơkai tơjuă. Yua kơ kâo kiăng laĭ lĕ pơiă hlơr. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, pô lŏn anai lŏm ta, tơlơi tơlơi kyâo pơtâo abih. Pơiă mơ̆ng adai črang trŭn, ngur pơtâo mơ̆n. Yua kơ Ơi Adai pơgang lĕ, Ơi Adai pơgang yua ta thâo iâu laĭ kơ ñu. Laih dơ̆ng ta thâo adoh bơni hơơč anăn ñu. Anŭn Ơi Adai dŏ brơi kơ tơlơi anai, ta hmâo tơlơi đăp năng, hmâo thŭn sô rơgao, thŭn phrâo truh. Mơsĕ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan, kâo kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai. Kiăng rĭm čô kơ ayŏng adơi plơi pla ta thâo klă. Anŭn yơh. Tơlơi anai kơ abih bang kiăng pơdah ruă ruê kơ tơlơi Mi ñu hmâo pơkra kơ hơdră kơ čar Trung Quốc. Hrơi lơ 21, ñu brơi ký sắc lệnh kơ čar Trung Quốc hmâo soh kơ tơlơi phiăn sang sĭ mlĕ, Yuan pia lĕ thương mại thế giới. Mơ̆ng anŭn ñu iâu lĕ thương mại anŭn, virus. Thương mại anŭn lĕ ñu kra sa hăng tơlơi chip abih bang thương mại anai ñu lĕ abih bang công ty Trung Quốc hmâo 60 boh công ty. Mi pơmŭt ñu amăng hră, amăng anih ñu yap danh sách đen, cấm vận. Ƀu hmâo hàng hóa ñu anai ƀu sĭ čar bất cứ čar mơkŏn ôh. Yua anŭn, anŭn Tổng thống Trump ñu hmâo ký sắc lệnh anai kơ brơi kơ ană plơi pla tar ƀar lŏn anai thâo con chip Trung Quốc ñu hmâo gian lận. Con chip ñu lĕ ñu tui nghe lén, con chip ñu lĕ ñu tui dăp trí tuệ ih, ƀôdah trí tuệ kơ̆t, tài sản ih hă, ƀôdah kơ̆t tin tức ih, ih lui amăng máy móc mơ̆ng anai adih, ñu thâo kơ abih bang. Tơdah ih yua con chip ñu anŭn, amăng máy tính anai, điện thoại anai, ñu thâo abih. Jing tơlơi con chip anai lĕ Mi hmâo phrâo phát hiện. Blan 11, arăng nghiên cứu arăng ƀuh con chip ñu anŭn. Anŭn Tổng thống Trump hmâo ký sắc lệnh lập tức brơi pơčeh hĭ tơlơi sĭ mlĕ con chip Trung Quốc. 60 tỷ, 60 công ty Trung Quốc toàn nước, kơ abih bang wơ̆t čar Mi lu čar mơkŏn brơi cảnh báo, brơi thâo con chip anai arăng xác nhận kơ či con chip. Ta lĕ lu, tơlơi nghe lén, tơlơi hmư̆ tin tức anŭn, lu wơ̆t tài khoản arăng anai dih, tơlơi prăk amăng điện thoại mơ̆ng anai dih, lu mơta amăng máy tính, máy móc, phần mềm arăng ñu dưi lĕ kơ abih bang. Yua anŭn, laih dơ̆ng ta ƀuh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Mi ñu áp đặt mă mơ̆ng thŭn anai, mâo ký kết, ký sắc lệnh, ñu brơi danh sách, ñu brơi Trung Quốc, công ty Trung Quốc, ñu mŭt danh sách đen. Ƀu brơi giao dịch anai dih ôh. Laih dơ̆ng Iran tố cáo kơ Mi mơ̆n. Laih dơ̆ng Mi lĕ yua dah ñu lĕ ƀu kơñăm tui hăng tơlơi bộ trưởng Mi Pompeo lên tiếng kơ ñu, ƀôdah kơ bruă kơ ñu ngă, yua dah ngă dầu thô. Laih dơ̆ng hmâo ñu tạo hạt nhân lĕ green, laih dơ̆ng Mi can thiệp ñu lĕ abih bang bruă ñu hmâo ngă tui anŭn ôh. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh danh sách quốc tế arăng quan tâm kơ abih bang bruă yua dah Iran hil nač kơ čar Mi. Yua can thiệp chuyện nội bộ, lĕ can thiệp chuyện riêng tư kơ ñu, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi puih ƀơ̆ng, ñu mŭt nao rai hăng čar Trung Quốc, laih wơ̆t mơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t čar Nga. Yua anŭn ta ƀuh tlâo pă pơ čar hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn lĕ ý đồ, mưu đồ Trung Quốc với Nga laih dơ̆ng Iran. Mơ̆ng anŭn liên quan truh Philippin kơ tơlơi ngă pơtuh anai. Yua anŭn. Mơsĕ anŭn ta ƀuh abih bang ñu ngă pơtuh yua hơget ñu kiăng ngă, tơdah ñu ngă kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn quốc tế, ƀu hmâo pô hlơi pơkŏm tơ ñu ôh. Samơ̆ anai lĕ ñu ngă kiaŏ hăng tơlơi phiăn kơ ñu, mă kơ ñu pô ngă kiăng ñu yơh, bá quyền, ñu dưi ngă abih bang. Samơ̆ mơ̆ng anai lĕ Mi mơ̆ lên án, Bộ trưởng Mi Pompeo. Laih pơdah kơ tơlơi anai ruă ruê, kơ tơlơi anai jing ñu hil nač kơ Mi. Yua anŭn sơkai Pompeo nao pơdah, ñu lĕ ih dah tơdah kâo lĕ soh hăng tơlơi phiăn, laih dah abih bang bruă ih mă bruă hăng djơ̆ tơlơi phiăn ƀu hmâo pô hlơi čăm ƀuah tơ ih ôh. Yua dah rĭm čô kơ ană mơnuih hơdip lŏn ala ƀu hmâo pô čar hlơi ôh kiăng tơlơi rŭng răng. Pompeo ñu pơtă mơsĕ tui anŭn. Laih dơ̆ng Iran ñu ƀu tŭ ôh, ñu lĕ tố cáo brơi tòa án tối cao. Ñu klah brơi kơđi kơ hăng pô nước Mỹ. Kơ ñu ngă, yua pơdah mă ñu ƀu hmâo tơlơi soh tui anŭn, samơ̆ Pompeo hmâo ƀuah kơ ñu tui anŭn. Samơ̆ ƀing ñu arăng tơlơi Bộ Ngoại trưởng Mỹ anai hă Mi thông tin ñu tơpul djă bruă ñu tui duah mơ̆ng čar Iran. Laih dơ̆ng hmâo bruă kơ ñu hmâo tơpul wơ̆t mơ̆ng Trung Quốc. Ñu mŭt nao rai wơ̆t mơ̆ng anŭn liên quan wơ̆t čar Nga mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn lu mơta ta ƀuh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Kơ tơlơi anai kơ ñu hmâo tơlơi hmâo rŭng răng kiăng kơñăm hil ngă kơ čar Mi. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hmâo Trung Quốc tui arăng tui duah kơ tơlơi čar Trung Quốc anai hmâo yua tơlơi máy móc, tơlơi kơ wê, tơlơi con chip anai truh gah Ấn Độ. Ñu nghe lén thông tin gah, pap ñu thông tin gah châu Phi. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă kơ Trung Quốc ñu nao tuh đầu tư kơ čar châu Phi. Pô ñu mục đích ñu tuh kơ čar châu Phi, hơget ñu kiăng ngă. Yua anŭn hă anai phrâo blan 10, lơ 11, arăng phát hiện kơ Trung Quốc kiăng lợi dụng mơnuih châu Phi dih. Mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam. Việt Nam ñu hăng Trung Quốc jing sa. Hă anai ih thâo mơ̆ ră anai kơ ană tring ƀôn lan plơi pla. Kơ Việt Nam hă anai ñu ngă tổng đài vệ tinh, ñu pơlĕ ñu iâu yua kăp. Ñu iâu yua tổng đài ñu iâu hăng Viettel. Viettel hăng Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu jing sa. Ñu kơ liên kết hrŏm hơbĭt. Laih dơ̆ng ñu lôi kéo nước châu Phi. Laih dơ̆ng kiăng plih kơ tơlơi phiăn wơ̆t hàng hóa tơlơi sĭ mlĕ kiăng tui kơ ñu kiăng krê abih bang. Yua anŭn arăng thâo thông tin anai lĕ thông tin kơ biă kơ ñu nghe lén, kơ máy con chip anai. Mơ̆ng thế giới anai arăng tui duah, arăng ƀuh tơbiă mơ̆ng Trung Quốc nghe lén kơ từ châu Phi, Trung Quốc tui nghe lén. Mơ̆ng anŭn liên quan Việt Nam. Mơsĕ anŭn mơ̆ tơlơi ƀôn lan ah. Laih dơ̆ng liên quan Việt Nam hơget, liên quan Việt Nam lĕ ñu pơdah kơ abih bang bruă hăng tơlơi giao dịch. Hơget ñu giao dịch mơ̆ng anŭn, ñu giao dịch mơ̆ng anŭn ñu iâu đá quý, laih dơ̆ng dầu thô. Hăng tơlơi hàng hóa anŭn ñu mă tơlơi anai lôi kéo châu Phi, laih dơ̆ng kiăng mă trih pih trăm gơnam ñu git, Trung Quốc ñu git gai hăng tơlơi phiăn, kiăng tơ kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ kiăng hăng tơlơi phiăn kơ čŏng ñu iâu người bản địa kơ ƀing châu Phi ôh. Yua anŭn arăng anai arăng thâo phản ánh kơ tơlơi anai. Châu Phi ta lĕ mơnuih lŏn ala ñu sa mơnuih rin ƀun hăng tơlơi tơnap tap dŏ lạc hậu. Anŭn ta lăng. Samơ̆ kiăng tơ lŏn tự nhiên ñu, hăng lŏn ala ñu, tơlơi pơdrŏng sah mă kơ châu Phi. Yua anŭn abih bang dram gơnam ngă hạt nhân ƀôdah ta lĕ ñu iâu đá, pơtâo, pơtâo yôm mơ̆n. Laih dơ̆ng dầu lu mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu lĕ anŭn, yôm kơ hơi, anŭn, chất diêm khuynh, chất lưu huỳnh lu mơ̆n. Anŭn dram gơnam chất lưu huỳnh anai, chất lưu huỳnh lu.